tentang tradisi majelis zikir, majelis pengajian. Kalau di zaman Nabi, zaman salaf, itu isinya di samping zikir memperingatkan orang tentang akhirat, bersih hati, satu galani. Kari-kari ceramai akeh cerita ngalor ngidul. Itu istilah majelis zikirnya tetap sama, tapi dari sisi konten isi sudah berubah. Falyahdharil kadhib wa hikayata ahwalin tumi'u ila hafawatin au musahalatin yaksuru fahmul awam an idraki ma'aniha. Falyahdhar mongko becik menghindari sapa wong, menghindari al-kadhiba ing goroh dalam ceramah ngisi majelis zikir. Ora usah nyeritakne sing goro-goro hadis palsu atau hadis sing dhaif nemen. Wajar saja. Wa hikayata ahwalin, lan menghindari nyeritakne piro-piro tingkah. Ahwal itu kalau di dalam hati semacam pengaruh atau reaksi yang ditimbulkan oleh bacaan zikir. Jadi enggak usah cerita sing mengada-ada. Aku mas mari maca shalawat iki, terus rasane aku koyo digawa mabur karo malaikat terus ketemu ning alam apa. Ora usah cerita ngono-ngono kuwi. Menceritakan keadaan-keadaan tumi'u yang memberikan kesan atau isyarat opo ahwal ila hafawatin maring situasi-situasi di luar sadar. Koyok-koyok wis ngalami opo, jadab-jadab au musahalatin padha ae. Koyok-koyok wis sampai pada situasi di luar kesadaran, di luar kewajaran. Yaksuru yang tidak mampu, enggak gaduk, opo fahmul awam, pemahaman orang awam, an idraki ma'aniha, antarki ma'aniha, nangkep maknane hafawat au musahalat. Au an kauniha, utawa wong awam enggak mampu memahami keberadaan mengkono-mengkono hafawat. Iku hafwatan, pengalaman batin yang itu tadi di luar di luar kewajaran, di luar kesadaran, nadirotan yang langka. Murtafatan turden barengi bitakfirotin, kalawan piro-piro takfir, kalimat-kalimat yang itu bisa menjadi kafir. Aku neng kono masyaallah nikmat mas, kelon-kelonan karo Gusti Allah misal. Gawe kalimat ngono-ngono iku kalimat yang seharusnya tidak bisa diungkap di depan orang awam, yang mungkin karepe ngono menunjukkan betapa mesranya dia menikmati kemesraan dengan Allah saat wiritan ngono kuwi. Tapi ora kenek to bahasa ngono kuwi diungkap di depan orang umum. Wa mutadarakatan, lan mari ngono den ijoli diganti bihasanatin kelawan piro-piro amal kebagusan tughati kang bisa menutup apa mengkono-mengkono mutadaraka atau hasanat, maaf,
menutupi alaiha atas mengkono-mengkono takfirat. Nggak apa-apa pernah mengalami ngono kafir-kafir sih, tapi mari ngono nglakoni ngene iki nggih nutupi kesalahan mau. Nggak usah lah nyeritakne pengalaman-pengalaman rohani, pengalaman batin yang orang awam sulit menangkapnya, sulit memahaminya. Fa innal amiyya ya'tasimu bidzalika fi musahalatihi wa hafawatihi wa yumahitu li nafsihi udhran fihi. Sebab orang awam akan berlindung bidzalika kelawan mengkono-mengkono takfir, ngelakoni barang sing iso kafir fi musahalati ing dalem musahalah dan hafawat, apa pengalaman rohani yang kayak itu di luar kesadaran. Wong awam aku yo ngono Mas, dadi ra apa-apa Mbah Yayo tau ngono. Wa itu lalu dia persiapkan udhron alasan-alasan dinafsi untuk diri orang awam itu fihi ing dalem mengkono-mengkono dalik. Jadi nyun sewu kadang-kadang sampai rasolat barang secara zahir. Nah wong atiku sing ngalami ngene dadi gak sadar salat ya ora ana gunane. Wis ora mukallaf. Padahal bagi wong awam sing dendeng dablek iku mek gur gawe alasan. Wa yahtaju lalu orang awam berhujjah bi annahu hukiya kaita wa kaita. Pernah dihikayatkan kok begini-begini dari kiai ini. Jadi aku ya ora apa-apa dong. Aku pernah pengajian cerita ngene kok Kiai Hamid. Jadi ra apa-apa. Jadi lek iso pengajian aja nyritakne sing ngono-ngono kuwi di hadapan orang awam. Wayahtaju lalu berhujjah sapa ami orang awam. Bi annahu kelawan setuhne kelakuan iku hukiyatan hikayatake kaita wa kaita begini an ba'dil masyayikh dari sebagian para syekh. Wong awam malah ngono nggih dalih gawe alasan gawe kedok. Bapak andil akabir dan dari sebagian para pembesar, para tokoh. Wa kulluna bisadatil ma'ani, toh kita semua kan bisadatil ma'asi. Toh kita semua berisiko ngadepi amama. Kita semua berisiko ngadepi kemaksiatan. Jadi lek ngene diarani maksiat, ora salat diarani dosa, utawa keturune omben diarani dosa. Aku mbiyen tau roh Mas. Cerita tapi Gusmi tau nglakoni ngene iki. Padahal beda antara dia dengan Gusmi. Fala gharwa, maka tidak heran, enggak apa-apa in asaitullah. Jika aku maksiat kepada Allah, wong ada orang yang lebih kiai daripada saya itu juga pernah melakukan begini kok, lah ngono lho. Pokoknya sing aneh-aneh nggak usah diceritakan pada orang awam. Ya, sakno wong awam. Jangankan wong awam, santri ceritani ngono kadang sik tinggi ngalasan lah pokon gendaan iya iki mensyukuri nikmat iki. Aku lek gendaan sing tak bayangni ora sing tak sawang ora arae secara zahir. Tak bayangni ku besok lek ning swarga nikmate ngene iki. Jadi lek mari gendaan ngene saya semangat ngibadah. Kepengin oleh metodari sing koyo gendak aku iku mah. Rusak kabeh Mas. Fala gharwa, enggak apa-apa, enggak heran in asaitu lamun maksiat ingsun Allah ing Gusti Allah. Kenapa faqat asa? Karena benar-benar maksiat juga kepada Allah. Man kiai huwa akbaru minni, yang mana kiai itu lebih besar daripada saya. Jadi lah aku maksiat ora apa-apa, ono kiai sing luwih top tau nglakoni ngene kok. Ya. Wa yufitu, dan
nekaake menyebabkan hu ing wong awam apa dalika menggon-menggon tahu krungu cerita ngene-ngene jerene teko kiai top ngene-ngene menyebabkan jur'atan wani-wani Allah wani-wani maksiat marang Gusti Allah min haitsu la yadri, dari sisi dia tidak tahu ngawur ae. Nyun sewu wong awam enggak iso 100% tiru-tiru dengan apa yang katanya pernah dialami Gus Dur atau didawani Gus Dur. Misalnya nggak apa-apa milih calon presiden non muslim, nggak apa-apa milih calon bupati, gubernur non muslim, nggak apa-apa, yang penting adil, yang penting baik. Terus zaman ustadz biasa melok-melok ceramah ngono, padahal Gus Dur itu konteksnya konteks internasional. Jadi pilkada di Amerika, calonnya loro Kristen kabeh nang Amerika. Cuma satunya Kristen baik-baik, siap berbuat adil kepada umat Islam sekalipun, tidak mengganggu dakwah Islam. Yang satunya Kristen tapi elek, dolim dengan Islam. Nah, yang dimaksud Gus Dur, nggak apa-apa milih calon yang non Muslim itu konteksnya ngono kuwi. Gitu loh. Jadi Gus Dur dawuh konteks internasional, konteks Papua juga. Nah sama ini lo suaramu ya terbatas ning Sumbersari kono tok. Zaman dawuh ngono-ngono nggak akan ngefek sampai Amerika. Ya lagi ya, nggak akan ngefek sampai Papua ya geger ning Malang tok lho. Iki kiye opo sih? Fatwane ngono. Jadi beda kelas. Ojo kakean pola. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, akhire wong sing liya sing awam sebetulnya gara-gara krungu ngono malih wani-wani nanggone Gusti Allah. Berani ngomong terlalu berani juga. Kadang wong enggak sengetop Gus Dur, Gus Dur ngomong masih dalam batasan gini-gini. Setelah diklarifikasi ternyata konteksnya konteks pilkada Papua. Lah ono wong sok liberal, sok opo. Akhirnya melok ngomong-ngomong ngono. Dadi geger ning Jombang. Dadi geger ning Jawa. Fa ba'dal ihtirazi an hadainil mahdhurain fala ba'sa bihi. Fa ba'dal ihtiraz, setelah menghindari an hadainil mahdhurain, dua hal yang dilarang ini, apa goroh atau menceritakan hal-hal yang memberi kesan gampang, itu tadi salah paham. Nah, kalau sama ceramah menyampaikan cerita hikayat, asal menghindari dua itu, menghindari goroh, menghindari menceritakan pengalaman-pengalaman rohani yang orang awam salah paham. Setelah menghindari itu mas, fala ba'sa rapopo bihi nyampe ne cerita ceramah ono cerita 10 menit, tapi cerita bener. Cerita itu dipakai pijakan dia untuk ambil pelajaran. Gini loh. Ceritanya diambil dari Quran, ceritanya diambil dari hadis yang sahih, ceritanya diambil dari kitab yang akurat, nyeritaknya akhlaknya Imam Syafi'i, nyeritaknya Sunan Ampel, dan memang ada cerita itu, nggak mengada-ada. Monggo mas, nggak kami larang kok cerita itu, nggak kami larang kok ceramah menyampaikan kisah, asal menghindari goroh, menghindari nyeritaknya pengalaman batin yang nyun sewu sulit sekali orang awam memahami. Fa ba'dal ihtirazi an hadainil mahdhurain fala ba'sa bi ora apa-apa bihi ceramah isine cerita. Wa inda dzalika, dan ketika itulah, ketika sudah enggak ada bohong, enggak ada cerita yang seakan digawe-gawe, turja'u dirujukkan apa al-qisasul mahmudah,
cerita-cerita yang terpuji, yang baik-baik. Ilama barang-barang, riwayat-riwayat, hikayat, yastamilu yang mengandung alaihi riwayat itu Al-Qur'anu Qur'an. Jadi kalau Qur'an di sana banyak terkandung cerita-cerita, itu cerita setelah menghindari kebohongan dan hal-hal yang menimbulkan kesalahpahaman. Ceritanya kan cerita tentang Adam, cerita tentang Ibrahim, cerita tentang Nuh, cerita tentang Musa musuhan karo Fir'aun, peristiwa dengan Musa Samiri, cerita Sulaiman, Dawud, kan ngono-ngono. Dan cerita antara Musa dengan Fir'aun itu ternyata ahli sejarawan, arkeolog juga menemukan bukti-bukti tentang Fir'aun, peninggalan Fir'aun, kerajaan Fir'aun, seperti yang disebut di dalam Quran, nggak ada bohongnya. Cerita Ashabul Kahfi ternyata di Jordan juga memang ada guanya Ashabul Kahfi, nggak mengada-ada. Cerita Ibrahim di Palestina juga ada Hebron, situs-situs yang di situ enggak jauh dengan cerita menyangkut Nabi Ibrahim dan segala macamnya. Itu. Pokoknya enggak kadzib, terus enggak menimbulkan kesalahpahaman, hafawat, musahalat, yabsuru fahmul awam antarkiha, yang mana orang awam sulit memahami. Pokok menghindari itu monggo pagi, nek badhe dadi penceramah, isine rapate akeh cerita oleh, tapi cerita sing ngono iku mau. Yen kula mbiyen enten tiyang sugih jeneng Wajidur Rahman, ngene Masya Allah, nyabut kain top, tapi ngibadahi top, zakatnya top, sedekah top, terus ono iko maneh, dan ternyata dari 10 orang sing loman kabeh niku sakniki anak-anake padha dadi kabeh saleh kabeh, sregep salat kabeh, ketoto kabeh, enggak ono sing tewur-tewur blas anake. Enggak ono sing ruwet-ruwet. Makane monggo sing sugih loman. Ngono ceramahe titik monggo sing sugih loman ngono tok. Tapi ceritane sak jam. Oleh ceramah banyak diisi cerita. Wasaha dan sahih fil kutubi sahihah, jadi mayastamilai Quran. Dan ketika itu kalau di Quran banyak mengandung cerita-cerita, maka alasannya sudah menghindari 2 hal. Juga wasaha sahih fil kutubi ing dalam piro-piro kitab hadis as-sahihati yang sahih minal akhbari nyatane piro-piro hadis. Wa minan nasi ada di antara ulama man orang yastajizu yang mentolerir membolehkan wan al-hikayat al-muraghibah fi ta'at, membuat cerita-cerita yang memotivasi, mendorong ben wong awam seneng nglakoni taat. Tapi cerita gawean berarti ono goroe wong ngarang-ngarang, alasane gawe memotivasi. Wes dia mengira anna qasdahu, dia klaim bahwa tujuannya itu fi dalam wad'ul hikayat, membuat cerita. Alasannya apa? Tujuannya da'watul khalqi ilal haqqi, mengajak umat manusia kepada kebenaran. Wa hadza min nazaati syaitan, ini juga dari godane syaitan. Tujuannya bener ben wong-wong gelem salat ngono. Tapi didorong, dimotivasi dengan cerita goro, bohong-bohongan. Fa inna fi sidqi manduha anil kadzib. Kenapa itu enggak boleh? Dalam cerita yang jujur-jujur, yang benar-benar, masih ada keluasan, kelonggaran anil kadzib daripada goro-goro. Long golek cerita sing bener sik akeh leluasa lala apa dadak gawe cerita sing goro-goro itu. Kok kaya kepepet ora ono cerita sing apa
Sing bener, ya lah. Fa inna fis sidqi manduha. Dalam cerita-cerita yang benar masih ada kesempatan luas. Wah, kayak cerita jujur, cerita apik bener iku wah. Apa maneh gelem maca kitab Manaqibus Syafi'i. Gelem maca kitab Tabaqatus Syafi'iyah. Itu isinya biografi tentang ulama-ulama Syafi'i. Imam Muzani itu kayak apa, Imam Buaiti itu kayak apa, biyen ngibadahi kaya apa, dan itu cerita enggak mengada-ada. Nah gitu loh. Sing keri-keri wis nyeritakne Mbah Makhrus Ali Lirboyo, cerita nyoto, nyeritakne Mbah Jazuli Poloso nyoto. Lek ning Blitar nyeritakne Mbah Ridwan, yo nyoto. Saya misalnya cerita ya hasbullah apal Alfiah pitung dino, ancen nyatane ya iya. Biyen mondok ning sarang kono. Alfiah ya apal pitung dino. Quran sak wulan, kate lapo. Aku yo rung padhekku dhewe. Ngono ku. Cerita sing jujur lho sik. Si akeh. Gak usah gawe-gawe. Wa fima dzakarahu subhanahu wa ta'ala wa rasuluh, dan mengenai di dalam cerita-cerita yang disebutkan Allah juga disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghunyatan, ada kekayaan, seambrek-ambrek cerita, anil ikhtira, daripada gawe-gawe, fil wa'dhi, cerita, fil wa'dhi, gawe-gawe nasihat, ngarang-ngarang dulu maksudnya, mengada-ada. Kaifa, bagaimana kok buat cerita-cerita goro, wakot kuriha, benar-benar dimakruhkan, takallufus saja, memaksa masa, ceramah disajak saja. Ceramah isinya benar, kontennya benar, tapi kalimatnya dikai sajak-sajak, RRKB, AKB. Itu loh, itu aja makruh, meskipun isi tame itu enggak nih isi nih, enggak nih terus ngumun karo sajak. Kok iso yo ceramah 2 jam itu loh, semua berakhiran dengan huruf R, kok iso? Ngerti ya? Jadi ceramah digawe-gawe disajak-sajak nih kuwi lho makruh, apa maneh digawe-gawe. Deloken Gus Dur atau siapapun nggawe muqaddimah, baik mau ceramah atau apa, enggak pernah Gus Dur itu tekne kalimatnya kudu berakhiran dengan huruf yang sama. Pokoknya moro alhamdulillah rabbil alamin. Sementara kadang penceramah sing junior apa amatiran, pemula, dia karena belum mendapat pengakuan merasa sangat berkepentingan bagaimana segera mendapat panggung pengakuan. Terus alhamdulillah ndonga barangi makruh dikai sajak saja. Ndonga ae, ngutamane isi, ngutamane konsentrasi, ketulusan, ngono lho. Wis aku gak urus khutbahku iku mukadimai hurufe padha apa ora gak urus, kok melecek ae. Wakot kuria teman-teman di makruh nih apa takalufus saja, ngoyong-ngoyong gawe saja, wa'udda, dan dianggap dalika mengkono-mengkono ngoyong-ngoyong gawe saja, minat tasonnu, dianggap itu tasonnu, yahannu gawe-gawe, modus tasonnu gawe-gawe. Qala dawu sapa Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu libnihi, maring anak yang namanya Umar. Waqad sami'ahu, hale waqad sami'a, teman-teman krungu sapa Sa'ad hu anake ya jauh gawe-gawe saja.
Abai ngandani anake, dadak anake ceramah gawe-gawe sajak ditimbali, "Cong, hadzal ladzi yubaghiduka ilayya." Gawe-gawe sajak itu loh yang membuatmu dibenci oleh saya. Sehingga aku rasa karo ceramahmu ya mau gawe-gawe sajak ngene. Hadza utawi iki sajak iku alladzi bareng yubaghiduka gawe geding marang sira ilayya olehku. Nggarane aku geding karo sampean. La qada itu hajataka abadan. Wes aku enggak bakal memenuhi kebutuhanmu. Ayo, ini mungkin anaknya sik mondok kuliah, aku ngirimi. Nek kon tetep ngono ae. Hatta tatuba sadurunge leren sapa sira, sadurunge tobat. Aku rasa seneng temen enak zaman di pondok ning ngaji suwe-suwe, mondok suwe-suwe, kuliah suwe-suwe tetap mulih oleh-oleh mung pinter gawe sajak-sajak ngono ae. Karakter Mas, akidahe Mas, akhlake Mas, ketulusan Mas, kealiman Mas. Itu perkara sajak enggak sajak gak urus wis. La qada itu saya enggak mau memenuhi hajataka kebutuhanmu abadan selamanya hatta tatuba sadurunge tobat sapa sira. Waqat qala teman-teman dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Abdullah bin Rawahah, dawuh kepada Abdullah bin Rawahah. Niki panitia ini mulai ngusungi takjil sego ngono lho. Dadi engko tong der langsung serbu ngono lho. Aja kaya wingi kulo menjing garing lagi teko. Terus sing ning dalem sapa iku Pak Yono nggawa-nggawa ning kene ning Kasibu takjil 4 apa 5 apa 6. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala teman-teman dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah bin Rawahah fi saja'in baina salasi kalimat, karena membuat sajak di antara 3 kalimat. Enggak akeh-akeh lek gawe sajak iki. Iya kawas sajak ya benar Rawahah, awas benar-benar hindari olehmu was sajak gawe-gawe sajak wahai Abdullah bin Rawahah. Fakana as-saja'ul mahdzur al-mutakallaf maza ta'ala kalimatain. Fakana sehingga jadilah as-saja'ul mahdzur, sajak yang dilarang, makruh lah minimal, al-mutakallaf yang memaksa-maksa diri nganak-nganak nih, ikum masajak zata yang melebihi ala kalimata ini 2 kalimat. Jadi lek sajak siji loro, sajak kalimat pertama berakhiran R, kalimat kedua berakhiran R maneh, marung kalimat ketiga berakhiran M misalnya. Jadi lek ngono ora apa-apa. Niki ditegur Kanjeng Nabi mulai 3 kalimat berjajar sajak semua, terlalu mengada-ada. Bismillahirrahmanirrahim. Mim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nun. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nun. Makul jejer loro sing sajake padha. Ya. Ada kuno maneh ihdinas siratal mustaqim. Nah. Jadi ora sampai patang alinea atau patang kalimat MKB terlalu ya mengada-ada. Sajak biasa monggo. Walidzalika karena iku lama qala tatkala ngucap ar-rajulu seseorang fi diatil janin mengenai diatnya janin. Diat itu denda yang
harus dibayar karena menggugurkan janin. Data ono sing ngucap ngene. Kalimatnya digawe-gawe. Kaifana dari man la syarib wala akal berakhiran L. Kaifana dari man la syarib wala akal wala saha wala stahal wa mithlu dzalika yutol. Telung kalimat semuanya berakhiran apa? Berakhiran L. Tak baleni. Kaifana dari man la syarib wala akal L wala saha wala stahal L wa mithlu dzalika yutol L. Ono wong matur di hadapan Kanjeng Nabi tanya tentang diatnya menggugurkan janin, dendanya menggugurkan. Bagaimana bisa kita tahu anak yang belum minum, belum makan, belum bersuara, walastahal juga belum bergerak alias gak urip wong janin. Wa mithlu dzalika yutol, ya kan? Dan hal yang seperti itu yutol ditawak-tawakno. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, asajaun kasajal a'rab? Apa saman bikin sajak kayak sajaknya orang Badui senengane dodo gawe sajak. Pertanda lek Nabi gak seneng gawe kalimat digawe-gawe. Dah. Itu apa? Sekali lagi kemarin bahas tentang beberapa istilah yang sebetulnya baik, tapi belakangan mengalami perubahan makna, mengalami kemerosotan, degradasi fikih yang dulu menyangkut fikih paham Allah, paham akhirat, melakuni bener, notoati bener, syariatnya bener, malah dibatasi menyangkut masalah fatwa hukum. Gitu loh. Ilmu yang di zaman Nabi, ilmu itu ilmu menyangkut ma'rifat billah dan terusnya. Ya, ulama itu seperti itu. Nah sekarang jadi berubah. Ulama itu yang kemana ke sana kemari diundang seminar, ilmuwan. Nah, biyen niku gabung imbang antara zikir dan fikir, yadhkurun wa yatafakkarun. Saiki sing jenenge ilmuwan iki sing pakar, ahli pemikiran, pakar, ini fakar hasilnya. Terus tadzkir, apa? Majelis zikir, majelis pengajian, biyen ngelingne pati, ngelingne surga, ngelingne neraka, noto ati biyen. Suwi-suwi isine cerita ngalor, ngidul ndongeng goro-goro bisa. Iso mapur aku mingipi ngono. Pokoke lek ngamal iki tarekohku Mas. Ngamane iki 40 dina kon iso miber tenan. Miber dalam mimpi. Kok dadak cerita digawe-gawe wong sajake Nabi gak seneng lek kakean. Wa amal asy'ar, anapun utawi syair-syair fakathiruha fatakthiro ngakeh-ngakehne syair fil mawaid dalam menyampaikan ceramah-ceramah iku mazmumun tercela. Ceramah sekian jam isine puisi, isine syair-syair gitu. Atau muatannya kurang. Qala dawu sapa Gusti Allah taala wasyu'ara yattabi'uhumul ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadi yahimun. Wasyu'ara para tukang-tukang syair. Loh, Pak Suki melok. Wasyu'ara para tukang-tukang syair iku yattabi'u mengikuti membuntuti hum kepada para tukang syair al-ghawun, orang-orang yang sesat, orang-orang yang tukang maksiat. Dulu di zaman awal-awal Islam, zaman jahiliyah, pokok grup tukang syair itu grupnya ono ombene, ono ngono-ngono kuwi. Nanti acara-acara penyampaian karya syair, karya sastra, acaranya ono maksiat omben-ombenan, tari perempuan, dan sisa-sisa itu di Mesir ono
apa ketara udele lho kuwi jeneng. Aku ya ora tau nonton, ora tau ning Mesir. Ngono kuwi itu diungkap Quran wasyu'ara yattabi'uhumul ghawun. Alam taro, tidakkah kau melihat annahum bahwasanya mereka fi kulli wadin di setiap jurang, dalam acara dia neng jurang mana ya yahimun mereka ngelantur karena mabuk. Kayak wong bingung hama yahimu.